Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Angelia Ayolanda, NIM 2019-31038 dari kelas A Sistem Multimedia. Di sini saya akan membuat video tutorial cara mengubah suara ke dalam bentuk teks. Saya akan menggunakan aplikasi dari Speech Notes. Nah, di browser Google langsung saja kita ketikkan Speech Notes. Nah, muncul beberapa pilihan, langsung saja kita klik pilihan yang paling atas. Nah, speech notes-nya sudah tampil seperti pada layar berikut. Di sini juga ada fitur-fitur yang bisa teman-teman gunakan. Dan di sini juga ada bahasa dari aplikasi tersebut. Di sini kita menggunakan bahasa Indonesia saja. Lalu di sini ada judul yang bisa teman-teman ganti sesuai dengan tema dari suara yang akan diubah ke teks tersebut. Nah, di sini ada gambar mic, di mana gambar mic ini sebagai tanda start atau pause jika kita ingin memulai perekaman suara kita yang akan diubah menjadi teks. Misalnya kita contohkan, perkenalkan, nama saya Angelia Ayolanda, NIM 2019-31038 dari jurusan Teknik Informatika. Nah, setelah kita rekam, kita tekan tombol bergambar dari mic ini, maka otomatis suara yang tadi kita keluarkan akan terekam di layar putih yang ada di tengah-tengah ini. Bisa teman-teman lihat dari kursor yang saya gerakkan, langsung akan berubah menjadi teks sesuai dengan apa yang kita ucapkan. Nah, kita akan bacakan sesuai dengan tema kita, yaitu tema pahlawan. Kita ganti dulu judulnya. Lalu langsung saja kita tekan gambar mic ini untuk memulai, lalu kita bacakan isi dari teks yang akan kita bacakan. Sisingamangaraja XII adalah seorang raja di negeri Toba, Sumatera Utara, pejuang yang berperang melawan Belanda. Lahir di Bakara, 18 Februari 1845, yang memiliki nama kecil yakni Patuan Bosar. Kemudian digelari dengan Opu Pulo Batu yang naik tahta pada tahun 1876, menggantikan ayahnya Sisingamangaraja XI yang bernama Opu Sohahuaon. Selain itu, ia juga disebut sebagai Raja Imam. Penobatan Sisingamangaraja XII sebagai Maharaja di negeri Toba bersamaan dengan dimulainya politik pintu terbuka Belanda dalam mengamankan modal asing yang beroperasi di Hindia Belanda, dan yang tidak mau menandatangani Kortevelklaring atau perjanjian pendek di Sumatera, terutama Kesultanan Aceh dan Toba, di mana kerajaan ini membuka hubungan dagang dengan negara-negara Eropa lainnya. Di sisi lain, Belanda sendiri berusaha untuk menanamkan monopolinya atas kerajaan tersebut. Politik yang berbeda ini mendorong situasi selanjutnya untuk melahirkan Perang Tapanuli yang berkepanjangan hingga puluhan tahun. Setelah Bakara dikuasai Belanda, beliau masih memimpin perang gerilya sampai akhirnya beliau gugur ditembak Belanda. Lalu, Belanda menguburkannya secara militer pada 22 Juni 1907 di Silindung, setelah sebelumnya mayatnya diarak dan dipertontonkan kepada masyarakat Toba. Lalu dipindahkan ke makam pahlawan nasional di Sopo Surung, Balige, sejak 14 Juni 1953, yang dibangun oleh pemerintah, masyarakat, dan keluarga. Sisingamangaraja XII digelari pahlawan kemerdekaan nasional dengan surat keputusan pemerintah Republik Indonesia nomor 590 tertanggal 19 November 1961. Nah, di sini langsung saja terbentuk teks yang sudah kita bacakan tadi bertema pahlawan. Nah, setelah kita bacakan dengan mengklik tombol
yang bergambar mic ini, otomatis suara yang kita keluarkan tadi langsung diubah menjadi teks. Nah, teman-teman bisa menyimpan file ini dalam bentuk txt, doc, ataupun doc. Kita coba ke Word dokumen. Nah, di sini langsung terbentuk sebuah teks dalam bentuk Word yang sudah kita bacakan tadi di aplikasi Speech Notes. Bisa teman-teman lihat teksnya sama persis seperti yang kita bacakan. Nah, jika teman-teman ingin mengubah ke dalam bentuk TXT juga bisa, kita lihat bagaimana bentuk filenya. Nah, di sini teksnya akan memanjang ke samping ya, teman-teman. Jadi, teman-teman bisa bebas untuk memilih apakah menyimpan teksnya dalam bentuk Word ataupun dalam bentuk TXT. Demikianlah penjelasan saya mengenai tutorial cara mengubah suara ke dalam bentuk teks. Semoga bermanfaat. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.